Piątkowy poranek. Dla nas to ostatni dzień pracy w starym roku. Ale kiedy oglądacie ten film, mamy już rok 2024. No ale do rzeczy. Często pytacie nas, jaką moc mają silnika mają traktory, ciągniki, które znajdują się na naszych placach. Więc dziś kilka słów o Zetorach i Kubotach, które znajdziecie na naszym placu w Płońsku. Zaczynamy od flagowców Zetora, czyli Major CL80. Silnik o zapłonie samoczynnym z bezpośrednim wtryskiem paliwa. Pojemność 2,9 litra. Moc 76 koni mechanicznych. No i tutaj na końcu zawieruszył nam się ten model, o którym filmik widzieliście już parę dni temu, czyli przemalowany przez nas na niebiesko. To też jest Major CL80. Nasze trzy pozostałe Zetory, które aktualnie mamy na placu, charakteryzują się samą pojemnością skokowo silnika, która wynosi 4156 cm sześciennych. Natomiast różni się minimalnie mocą. Zetor Forterra CL120 oraz Zetor Forterra HSX120 to ciągle ta sama moc silnika, która wynosi 117 koni mechanicznych. Natomiast na samym końcu ukrywa nam się Zetor Forterra HSX140 i w tym przypadku jego pojemność oczywiście jest taka sama jak w dwóch poprzednich przypadkach, ale moc to już 136 koni mechanicznych. I przenosimy się na drugą stronę placu, czyli do ciągników marki Kubota, które wszystkie posiadają czterocylindrowy silnik. Mamy cztery modele, począwszy od M4 aż do M7. Zaczynamy od tego najmniejszego, czyli M4 073, którego pojemność silnika to 3331 cm sześciennych, natomiast moc to 74 konie mechaniczne. Popularna M5, czyli M5 112, chyba najpopularniejszy z modeli serii M5. Jego pojemność to 3769 cm sześciennych, natomiast moc 115 koni mechanicznych. Idziemy dalej i wyżej z symbolem, modelem, czyli do Kuboty M6122. Jego pojemność skokowa silnika to już 6124. Natomiast oczywiście centymetry sześcienne, natomiast moc 123 koni mechanicznych. No i na koniec nasza perełka, nasz gigant Kubota M7 173, który pojemność silnika ma podobną jak jego poprzednik, czyli Kubota M6, ale jego moc to już 170 koni mechanicznych, a dzięki funkcji Power Boost możemy chwilowo osiągnąć nawet 175 koni mechanicznych.